enemies. Hilarious of his enemies. All right now, I've never watched this film before. I never do. You never see anything. This one pass level. But that mama, abeg, make una come watch this kind film. Dey make somebody laugh so tey. You no go fit comot from chair o. This one go sum your bum bum for chair round time. Ah, have you ever seen this film before? I never do. Come and see puppies and mummies. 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 Created by Tunde Olaosebikan. Come and see. Directed by Samson Bayode. Come and see, come and see puppies and mummies. Come and see puppies and mummies. Interesting puppies and mummies. Hilarious puppies and mummies. Uh-huh. That one wey you don talk. But me, I never know what. Ah, eat am. Oya, wash your hand. I never know. Wash your hand, Baba Dongo. Wash your hand. This one na Lagos food. You go enjoy am. No problem. Ah. Ah, yawwa. Small, small. Open am, open am. I go open am for you. Hey, Baba Dongo, Baba Dongo. Hey. Wallahi. Even na so. Ah, me, no go there again. I go surprise you. Don't go there again. Yes. Eat am. Ah, la ilaha. Oh. Kai. Na Lagos food. Ah! Hey. See, e come dey soft. E dey soft. Na so. La ilaha. That one na egusi. That one na vegetable. Na vegetable. Na vegetable. Vegetable. Yawwa. La ilaha illallah. How e be? Ina zuwa. That one na horo. Na boro. Horo. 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 Everything. Eat am together. Chop everything together. Horo na Yoruba. Horo ko, iru. Mama Joe. I sabi cook. Wallahi. Na now I know say I don marry Yoruba. Hey. This food, eh? Nothing different. For Iya Joe house. Iya Joe house. Don't go there again. I no go go there. Sit down here. Dey eat. Hello? Hello, Fafi? Where you dey? Ah, la ilaha. I don dey reach your house. Ah, oh. I don pass that place now. E dey back. To, to. Make I dey come. Wait for me that place, so I dey come now now. No problem. I go meet you now now. Make you wait o. Yawwa, na gode. Fajo, Fajo. Bala Audu. Fajo, Fajo. Bala Audu Hassan. Surutu oti kokoko. Kí ló pọ̀ jù? Wetin happen? You never hear? I never hear o. Wahala don happen. Wahala? For where e happen? Say, you never hear wetin government e dey talk? I never hear anything o. Government e don talk say we go dey pay money, tax. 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 To. To buy tax, to buy tax. Na you, you know, me I never know. Yeah? Say na me suppose to pay money for government. Abi na government e go pay money for me. That one na small. If government e don send the people, plenty, plenty people outside. People. People. Make e dey arrest the person wey never pay tax. Yeah? Make e check e house. Make e dey greet everybody for Sokoto. Yeah, for Torasa. He say if you never pay. Because of that one, me kuma I don ready for fight. Na wahala don happen. Na Fafi I dey call now. Fafi kuma e don ready for fight. I dey come o, make I see. E never see anything. Ka gani ko? Ah, wetin make you dey run? E no wonder. Ina sa that one na small. Ka gani? Ka ga wannan? Mangani ne. Ina zuwa o. Akwai saura mana. Ga nan. Mangani ne. Abeg. Toba boxing e no catch government. That one e go catch am. Boxing? Boxing. E no catch government. That one e go catch government. Hey, Malam How. Eh? Wetin you dey tell me now be say the tax money wey dem say make we dey pay, na im make you dey arrange yourself like this say you wan go war. Eh, na chance. Wetin happen be say I know say you no know, you no understand wetin dem dey talk, and we be say we be friend. I go tell you, I go explain to you well well so you go know wetin we dey talk. You see this tax money wey we dey talk na chekele money. Chekele. You know, cow eyes like this. Ido. E? Ido. Yawa, ido. Yawa. As e small, na so the money small. Gaskiya ko? As you dey sell malu like this now, if you sell your malu, you go bring small money, chekele like this. To. Me, as a businessman, if I go do my business, I will bring chekele money. This one go bring chekele too. Other person go bring chekele. All the chekele money, dem go arrange am together. Na im dem go take arrange our road, good road wey go smooth, wey go dey enter there. He say e go do road. Wetin concern me with road? Wetin concern me with road? Say me I get motor for road? Nothing concern me with road. If you no get motor, tomorrow your pikin go buy motor now. That's number one. Number two, this chekele money wey we arrange together, na im government go take arrange electricity for us. Today, light no dey. Tomorrow, NEPA don go. Today, you other wahala, dem go give us better electricity. We go get light plenty. Wetin concern me with light? Me, I go buy battery. Wetin concern me with light? Ah, I go use battery. I go put for torchlight. I don get light. Okay. That one na number two. Number three. Your pikin don go, you no don go school now? Makaranta, na san shi. For express. Na san shi. Alimat, your daughter. You know where her school dey? Makaranta. How the school be? Dirty place. Wey everywhere don spoil. E don spoil. Hey! Water wey e fall day before yesterday, e spoil all the book wey I buy for Alima. Wetin make the rain enter inside school? No be government? Na because all the place no dey okay again. All this chekele money wey we arrange, na im dem go pack together, go do our school. Even the book wey you dey complain now, dem go buy another one give you. Eh? Yes. Gaskiya ko? Yes. Na another one be that. Make I give you the last one. You don hear about health center? Eh? Health center. Health center. Ah, la ilaha. I dey talk of hospital, hospital. Hospital. If your matter no well now, she no dey okay, carry your matter go hospital. Dem go give am injection. Dem go give am tablet, you go use am, your matter go dey okay. If Halima no well, carry am go there. Dem go give am injection, e go dey alright. The money wey dem say make we dey gather, na wetin dem wan use am for be that now. Abeg, no fight government now. I think say na because of fight, e call us make we come fight. Ah, no, no be fight. Just to peace. So if na that one, yeah, make you call Bafi yanzu. Yeah. Because Bafi sef, e don ready for fight o. Hey! La ilaha! If na fighting na so, wallahi, me I dey like it make I fight. Because as you see me, hey! I like wahala o. Wow. Hey! Me I like wahala plenty plenty o. If na wahala now now, e don happen. Make I tell you the truth. Government dem like us. Make we too like them. So we go join our hand together. We go bring better something. We go dey enter, enjoy. This one go enter, dey enjoy. Problem no go come. You understand? Na so, na wetin happen be that. Dey make we rush go there. Yeah. Make we fast. husband. Come. Take. Tie this thing for me. Mami. Wetin be Before explanation, tie this thing for me. Hey. Hey, hey. Ah, wow. Na me and them for this town. Anybody wey want trouble, na him go cross my way. Tie this thing well, tie am well. Tie am well. Odechi. Hi, mami. I go tell them say, I be caterpillar, caterpillar. Look, wey fit crush anybody wey come my way. Hey, Papi! Ah, ah. Hey! Papi! Wetin happen? This one wey you come dress like say you wan go fight war for Mali. This one pass the war wey dem fight for Mali. Hey, this kind dress dey surprise me o. Dey surprise you? Abi no be war you wan go fight so? Na war I wan go fight. Na im make me prepare for one kind stupid ajambajantisi government law wey dem say dem implement for this month. Government make law? Which kind law? Dem call am one kind tax law, one kind tax law. Na tax law dem call am. And wetin come be your own there? Anybody, as dem talk am, wey dey work or wey dey do the business, he must pay the tax. So the thing go affect me too? Hey. Wey I dey do petty petty business? E affect you. Because there's anybody wey dey work or wey dey do business, he must pay for the tax. Ah! Eledumare o! Hey! Na im make me prepare for this fight wey I wan go fight. No be for my hand. Alakwa. No be for my hand dem go come ask for any kind yeye, yeye thing wey dem call tax. Eh? Whether poor man like me dey pay tax, dem go tell me. Hey! Papi, take am easy o. Hey! See me. My husband, he wan go fight with government. Hey! Tax? Hey! Hello. Na who be that? Madam, where you dey? My shop? Ah, you no meet any of my girl there? Dem no come. Hey! Abeg, madam, abeg, just wait for me there. I'm coming now, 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 now. Make you wait for me there. Abeg. Thank you. This girl. Now dem go dey talk say dem dey learn this o, dem go learn this o. Na so dem dey do their own sef. Where this key? Where I put this key now? Make I run go sell market. Hey. Who? Hey. Shey no be say I wan go put myself for this enemy hand? Hey. If dem come come market nko, and dem come catch me. Hey! Wetin I dey sell for this shop sef? Where I go come kill myself? Me, e kuku better make I stay, make I hide myself for house here. Make I hide myself here. Which kind market wey I go sell wey government go say make I pay money, make I pay money for tax? Eh? Which kind tax be that? Until their wahala go down. Whether na for night I go dey sell my own market sef. Me as I dey so, I no get knife o, wey I go take fight dem o. Like my husband papi o. Juju, I no get. Wetin I go come take fight dem? I no get anything. Okay. E be like I go kuku sit down for house jeje. Because I no get any money wey I go take pay any tax at all. Make I go dey sleep for house. Hey, na two man dey outside o. I never see their face before. I no even know them. Abi na tax people? Dem dey arrest person for house so. Hey, how dem come know say I never pay tax? Na who go come tell them o? Na Yamukaila. I know say na Yamukaila. Since when I don see this woman, na here I know say she's a wicked woman. And me, I will tell her say, Ijebu mi jojo. Ijebu mi jojo. Èmi gan máa sọ fún Ijebu mi jo. Alátiṣe. Thank you for watching today's episode of Papis and Mamis. Wetin man go do? Man no see person. He must do it. Ah, ah, Mama Chidoke. Why you come go so tey like this wey you no come back in time? Like person wey receive Boko Haram letter for him house. God forbid bad thing. Boko Haram ke. I won't talk that one again. Boko Haram ke. Boko Haram no go do anything. Wetin come happen? Hey, no be that my customer wey owe me money. Now I go there today, dey tell me story. I tell am say, na here we go sleep together. I don carry mat. You know say as my bag big, I don put mat here where I go take sleep. At the end of the day. Hey, he give me the kudi. You don't trust your wife? No problem. So far wey be say na money matter. I trust my guy. If money no enter, problem go come now. I dey go now. So the place where we talk say I dey go, na there me I dey go now. Hey, go well o. All right, Mama Chidoke. Ah, ah, Mama Chidoke. Mama Chidoke. Wetin happen? Something. Wetin happen? Make you remember tell them say we dey pay our tax regularly every time. Okay. Tell them o. No problem. I will tell them wetin dem send me. Say make we go tell them for that place. So far we dey pay our tax every time. We dey pay welly welly. We don do our own civil obligation be that. For our house, we dey all right. When government tell you pay your tax and you pay, government say do this, you do am. You have every right to tell them say na wetin wey dey happen for our street be this o. I'm going there now to tell them say something dey happen, gbege dey happen for our street. That's why I'm going now. Make you still remember tell them say we want health center for this our community. That small chikele chikele injection wey dem dey give them for general, make dem come dey give us for here. No be only that one. Come and see, oh, come and see. Come and see, oh, come and see. Come and see puppies and mummies. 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 I say, come and see, oh, come and see. Come and see, oh, come and see. Come and see puppies and mummies. Come and see puppies and mummies. Interesting puppies and mummies. Hilarious puppies and mummies. All right now, I've never watched this thing before. I never do. You never see anything. This one pass level. But that mama, abeg, make una come watch this kind thing. Dey make somebody laugh so tey. You no go fit comot from chair o. This one go sum your bum bum for chair round time. Ah, have you ever seen this thing before? I never do. puppies and mummies. Come and see puppies and mummies. Come and see puppies and mummies. Come and see puppies and mummies. Created by Tunde Olaosebikan. Come and see. Directed by Samson Bayode. Come and see, come and see puppies and mummies. Come and see puppies and mummies. Interesting puppies and